Прывітанне! Набліжаецца наша жаночае свята 8 сакавіка. І сёння мы вырашылі вас пазнаёміць з жанчынай, якая ўсё сваё жыццё працуе ў сельскай гаспадарцы, працуе ветэрынарным урачом. Гэта Бортнік Любоў Михайлаўна. Едзем знаёміцца. Любоў Михайлаўна нарадзілася ў невялікай вёсачцы Палонь Люсінскага сельскага савета ў 1968 годзе. Закончыла Люсінскую сярэднюю школу. Затым у 1988 годзе скончыла Ляхаўскі аграрны каледж па спецыяльнасці ветурач. Замуж пашла ў роднай вёсачцы, дзе нарадзіла дачушку Вікторыю і сыночка Віталю. На сённяшні час Любоў Михайлаўна не толькі цэнны спецыяліст, любая матуля, ласкавая бабуля. Добры дзень, паважаная Любоў Михайлаўна. Добры дзень, праходзьце. Ці можна да вас? Можна. Любоў Михайлаўна, адкажыце, калі ласка, а чаму вы выбралі такую у той жа час патрэбную, але незвычайную прафесію ветврача? Ці гэта ўжо была ваша дзіцячая якая мара, ці вы прыйшлі да гэтага ўжо осознанно? Нет, у меня была дзіцячая мара. Когда-то у меня работали мои дед и баба. Доглядали скот на ферме Полоне. И я бегала, я им помогала. Потом работала мне тетка. Я тоже ей бегала, мне интересно было заниматься. Я им помогала, и муку раздавала, и выграбала стойла. Ну, мне нравилось. И я воображала себе доктором. Водила домой, собирала котов, собачек с поломанной ножкой, ставила им шинки, бегала на паб, брала пустые бутылочки, я воображала, у меня была такая небольшая аптечка, что я воображала, что я Ну, доктор. дзякуй Богу, мара здзейснілася, так? Да. Вот скажыце, а як гэта быць жанчынай ветурачом у сельскай гаспадарцы? Гэта ж патрабуе фізічнай сілы. Ну, я как бы не адчуваю. Ну, я работаю и Значыць, гэта ваша, так? А ці можаце вы ўспомніць, як першы раз прыйшлі ў гаспадарку, вось ваш першы працоўны дзень, ці вас прынялі калегі адразу, ці быў нейкі недавер, можа, помніце? Не, я помню, когда мне страшно было, но меня учили. А к каму вы прыйшлі, хто у вас быў? У нас, когда я пришла сюда на работу, у нас гинеколог был, Волчок Анатолий, по отчеству Так, уже, я таксама. Помню. Главный ветеринарным врачом работы Плескацевич Михаил. Тоже многому училась у него. Рычукова Светлана Михайловна, с ней работала. Коллектив был хороший, мне приняли добро. Скажыце, а як вам удаецца сумяшчаць вось працу, важкую такую працу і, ну, асабістае жыццё нейкае? Ці застаюцца сілы на гэта? Застаются, силы всегда есть. Застаются силы. Я просто люблю работу свою. Я уже не представляю себе, вот как-то ездила в Минск, бросила сельское хозяйство. Ну и погляжу у ТикТоке на животных, все, я не могла. Возвратилась, и меня пригласил Дмитрий Васильевич, и я пришла в колгас работать. До этого я проработала главным ветврачом у АО Любашева. Ну, вот там вы працавалі, так? 18 18 років. А да гэтага ж вы тут А таксама. до этого я тут. Меня Працоўная дзейнасць пачыналася тут, на комплексе Русіна, так, на Макаве, на ферме Макава тогда. На ферме Макова. Я работала на ферме, мне закреплена была ферма Макова. И вот приехал руководитель. Там с управления посоветовали. Приехал руководитель Михаил Григорьевич. В то время работал у Любашева. И уговорил меня. Я очень ему благодарна. Ведаем добра, што вы спяваеце хорошо. Да, ходила, девчата пригласили у Любашевский хор. Хор. Ходила, спявала, ездила. Мы вас запрашаем да нас, нашу вакальную групу «Вяснянка». Калі у вас час знойдзецца, будзе жаданне, калі ласка, прыходзьце да нас. Обязательно. Будем, Спасибо. будем вам добавлять, як сказать, натхнення, вдохновение. Обязательно. Спяваць я люблю. Мне когда-то спявала мама. Да, ну, я ведаю, што ў палоне у вас пявучыя ўсе жанчыны, так? А вось, можа, вы яшчэ здумаеце, што якая такая некая самая незвычайная, вот, што было ў вашай працы? Пацыент ваш самы незвычайны, ці нейкі выпадак такі, які запомніўся? Мне запомнился один только выпадак. Когда я только пришла на работу, и одна коровка пробила насквозь вымя. И я не знала, соображала, но я еще в то время как бы не понимала, ну, С чего с чего, як поднялись. Это начать. И мне пришла мысль, что надо капельницу взять и промыть вот это Рану эту. Рану эту. И утром я думала, я наколола антибиотиков, и на утро я думала, что я эту коровку сдам. Но в итоге я ей не сдала, и она еще долго-долго была у хозяйстве. Ой, як добра. Вот это я добра запомнила. Віншуем вас, паважана Любоў Міхайлаўна, з наступаючым святам жаночым.